Bore da iawn I chi gyd a chroeso i'r Oedfa Foreuol I ddathliad gwyl ddewi. I aelodau, I gyfeillion, I ymwelwyr, I bawb sy'n ymuno, ni cofio bore yma I groesawu pawb sy'n ymuno ar Facebook a YouTube. Some may have turned up this morning expecting to see David Iwan preaching. I noticed on the website, Wales Week in London, they still had the post from last year. When David, now I didn't want to disappoint too many people, and I thought perhaps so I didn't correct them, just in case some extra would come to listen to David Iwan. So hopefully not many are too disappointed not to see David Iwan. Beth bynnag am hynny. Mae'n hyfryd I weld chi gyd, croeso cynnes ac yn arbennig I Gôr Llundain. Ond nhw wedi perfformio'n wych nos Wener yn y ginio flynyddol Gwyl Ddewi yn y Guildhall ac yn edrych ymlaen yn eiddgar at eich cyfraniad gwerthfawr chi i'r Oedfa bore yma. So we look forward to listening to Cwr Llundain, our resident choir, later in the service. But we join together now in our opening hymn. I hope hopefully you all have the sheets. Glân gerywiaid a seraffiaid, fyrdd o gylch yr orsedd fri, mewn olynol seiniau di-baid, canant fawl ei harglwydd ci, llawn yw'r nefoedd o thogoniant, llawn yw'r ddeiar, dir a môr, rodder I ti fythol foliant, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd I o'r, yr emyn agoriadol.
Os hwnna gwared o'r cobwebs i gyd. Da iawn chi. Dechreuad arbennig i roedfa. A dwi am wahodd glesni ymlaen nawr i ddarllen, a mae'n mynd i ddarllen gerdd yn hytrach na darn o sgrothyr. Glesni is going to read to us Psalm y Genedl, the Psalm to the Nation by Jenny Eirian Davies, geiriau hyfryd, geiriau addas, dwi'n credu i ni ar gyfer Gwyl Ddewi. Diolch, Glesni. Psalm y Genedl. Edrych yn awr o arglwydd ar Gymru. Gwel hi heddiw yn nyfnder ei gwarth. Byd y orchymyn yn ysgrifen ar ei chalon hi, a thadnodau yn rhagdalau rhwng ei llygaid. Ond heddiw, nid oes nac ofn na pharch yn y tir, nid oes mwyach ôl glin ar garreg yr aelwyd. Y tadau a adeiladodd ei pabell i thaddoli ar fynydd epynt, a'r plant a'i gwnaeth yn gocyn hitio i fwled ac i fom. Lle disgynnodd y golomen fyw yn sŵn emyn ac anthem y Methesda'r fro. Heddiw, y cyfyd y golomen fetel, a'i ffeiriant yn rhio o'i ffug. Daeth y traed trwstan dros hen lwybrau emynwyr myrddin, i fathru ac i sathru'r sir. Ar giwed a gerddodd mewn esgidiau hoelion, man y byr angylion yn diosg i sandalau. Y saboth a roddaist yn syberwyd y myfyrdod santaidd. Na ni, a'i halogodd, a'i dorri ar gylch ein holwynion. Argyhoedda ni o arglwydd, o'n gwyro gwamal, fel y gwelom ffolineb ein ffyrdd, a throi drachefn at ein iondeb dy lwybrau. O arglwydd y cenhedloedd, nac anghofia'r genedl a geraist, wyliwr yr holl ardaloedd, diwel dy wlith ar walia wen. Diolch yn mawr, Glesni, am eiriau ysbrydoledig yna, Jenny Eirian Davies. Diolch yn mawr. Felly, mae'n bleser nawr i mi wahodd Côr Llundain ymlaen. Côr Llundain will come forward now to perform the first of their items for us. Felly, Will yn arwen ac wrth gwrs Manon wrth y piano. Diolch yn mawr.
Da iawn, diolch yn fawr iawn. Ac i ni'n edrych ymlaen at eich ail gyfraniad nes ymlaen. Diolch yn fawr. Felly, tra bo Will yn gwneud i ffordd yn ôl at yr organ, mae e'n gweithio shift dwbl heddi. Da iawn. Fe unwn ni nawr i ganu ein hael emyn. Eto geiriau addas iawn, geiriau Raymond Williams, the former Minister of Tabernacle in the Hays in Cardiff, a geiriau sydd yn amserol ac yn bwrpasol i ni. Ein gwlad a'n pobl gofiw nawr mewn gweddi wrth dorsedd fawr, gad un teuluoedd geisio byw mewn heddwch gyda ffi o ddiw. A dwi'n meddwl yn arbennig am y pennill ola yma, yn ewedig yn ein cyfnod ni, gweddiw'n arglwydd arna ti dros lywodraethau'n deiar ni. Rwy iddynt weledigaeth glir i ganfod rhyddid yn y gwir. Dia mi, tas o'n nhw mon yn byw y geiriau yna, wy'n credu awn ni ymhell o'r nod. Felly, yr ail emyn, ac ar ôl yr emyn, fe ddaw Elin ymlaen i'n harwen ni mewn gweddi. Diolch yn fawr. Gweddion. Arglwydd ein Duw, diolchwn i ti am greu amrywiaeth yn dy fyd. Amrywiaeth cenhedloedd, pobl, ieithoedd, traddodiadau a diwylliant. Ond maddau ni ein bod wedi defnyddio'r amrywiaeth hwn
fel esgus yn aml dros genfigen a chynnen rhwng gwledydd daear. We thank you for Wales and her people. We rejoice in our language and heritage and celebrate all that is good and worthy in our history and culture as a nation. We have much to be proud of as a country, but realise that no nation is favoured above another in your sight, and we are all equal before you, and receive the same love and forgiveness from your hand. Diolchwn I ti heddiw am draddodiad Cristnogol cyfoethog ein gwlad. Cofiwn yn arbennig am fywyd Dewi Sant, ei ddiwioldeb, ei esiampl, ei ddyfal barhad a'i sêl dros efengil Iesu Grist. Gwna ni'n debycach i Ddewi, yn eiddgar i gyflwyno neges Iesu yn Cydfyn, pwy bynnag a ble bynnag y maint. We pray especially for the children and young people of Wales, many without knowledge of the gospel and teachings of Jesus. May we be instruments and channels to promote the good news to others. Give us strength and inspiration to follow in St. David's footsteps as he spread your word amongst his people. Gweddiwn o Dad, y bydd Cymru yn codi unwaith eto I fod yn dir ffrwythlon i'r Efengil, oherwydd ni a wyddom fod ar Gymru a'i phobl angen dirfawr am Iesu, a bod y genedl hon, fel pob cenedl arall, ar ei gorau pan yw'n byw ac yn rhodio'n agos at y ti. Par i'n cenedl anwyl-rodio, yn dy ofn o oes I oes, gyda'i ffydd yng ngair y cymod, gyda'i hymffrost yn y groes. Gofynnwn hyn oll yn enw Iesu Grist, ein harglwydd. Amen. Wel, croeso cynnes I bawb i'n hoedfa Gwyl Dewi yn aelodau yn gyfeillion
ac ymwelwyr, a phawb sy'n ymuno ni o bell ac agos ar y we. A very warm welcome to our St. David's Day service, to members, friends, visitors, and everyone joining us from near and far on the web. A diolch hwn yn fawr i'n gweinidog am trefnu'r oedfa arbennig hon ac am ei arweiniad. Y bore yma, mae'n garlondyd cael cwmni a chyfraniad Côr Llundain yn ein gwasanaeth, gyda Will yn arwen ac wrth yr organ a Manon yn cyfeilio. Erbyn hyn, dwi'n tybied ei bod yn teimlo'n ddigon cartrefol yn ein misg, gyda rhain aelodau ac eraill gobeithio yn ystyried y capel fel rhyw gartref a man cyfarfod Cymreig iddyn nhw yn y ddinas. Chi wedi bod yn brysur iawn yn ddiweddar gyda gwyl y core a pherfformio nghinio'r Guildhall nos Wener, a gwerthfawrogan yn fawr eich parodrwydd i ganu y bore yma, gan ychwanegu at naws hyfryd a bywiog ein oedfa'n nawdsant. We're delighted that Côr Llundain are enhancing our service with their memorable and lively contributions. A ni'n awyddus i glywed rhagor wrthoch chi. Diolch yn fawr iawn. Ar ôl yr oedfa, mae croeso i bawb ymuno ni am gyno syml traddodiadol, gwyldewi o gawl a bara chaws, gyda chyfle gymdeithasu. After the service, you are all invited to join us for a simple traditional lunch of bread and cheese and cawl, with an opportunity to socialise. Perhaps you can smell that preparations for it are well on their way. Diolch yn fawr i bawb sydd wedi bod yn coginio, cyfrannu a chynorthwyo. Pnawn ma bydd cylch trafod Beibledd am hanner awr 4 ac oedfa gymyn hwyrol am 6 gyda Rob wrth y lliw. Ni fydd y clwb Curry yn cwrdd heno, ond bydden nhw'n cwrdd mewn bythefnos ar Fawrth yr ailfed ar 15. Felly bydde cawl a curry yr un o fewn oriau ei gilydd tym bach gormod. So the next Chapel Curry Club gathering will be on Sunday evening, March the 17th, after the evening service. A Sul nesaf bydd yr oedfaon yn dilyn y patrwm arferol o 11:06 gyda'n gweinidog yn y pwlpit a chylch trafod Beibledd am hanner awr 4. Cynhelir oedfa fer anffurfiol ganol wythnos ar ddydd Mercher am hanner dydd yn y neuadd gyda the a chyfle am sgwrs i ddilyn. A bydd y datganiad organ nesaf ar Fawrth yr 20fed yma am dydd Mercher am 5:41 gyda James Goff sy'n organydd cynorthwyol yn Eglwys Gadeiriol Southwark yn perfformio. That's the 20th of March for the next organ recital, lunchtime organ recital at 1:05. Right, dyddiadau i'r dyddiadur. Nos Wener, Mawrth y 15fed, mae cwiz yn cael ei gynnal yma yng nghwmni Elin Wyn James a Rob Sgwen i godi arian ar gyfer Alzheimer's. Bydd hynna'n digwydd yn y neuadd. Tocynnau yn 10 punt. Mae Elin Wyn hefyd yn rhedeg marathon i gefnogi'r elusen. Felly dwi'n siŵr bod ni eisiau cefnogi hi yn ei ymdrech i godi arian. That's the date for the diary. Friday evening, March the 15th, a quiz night in the company of Elin Wyn James and Rob Sgwen to raise funds for Alzheimer's charity. The tickets are £10 each. Ar bore Sadwrn wedyn, ar Fawrth ar 11:15, cynherir Eisteddfod yr Urdd y tu fas i Gymru yma hefyd yn y capel. Yn y bore, dwi ddim yn siŵr faint o gloch. Un dyddiad ychwanegol i'r arferol, one more date, ar ddydd Iau Cablyd, sef Mawrth yr 8 cynhelir cymyn a swper undebol yma am 7 gloch. An United Communion and Supper with Bloomsbury Central Baptist Church
and Crown Court Church of Scotland, here at 7 o'clock on Maundy, Thursday, March the 28th. A'n tro ni yw i wahodd ein cymdogion yn yr eglwysi cyfagos ato. Mae croeso i bawb. Ac yn awr, fe ddawn o amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. And as Will makes his way down and Cor Llundain comes forward now for our second item. Yes, you can make your way forward. Just to give another plug to the Maundy Thursday evening, 28th, as Anne mentioned, for a number of years now we've had this three-way Maundy Thursday supper and communion. And we've been to the Crown Court Scottish Church, Scottish Gaelic Church, and Bloomsbury Central Baptist, and now it's our turn to host that supper and communion. So if you're available, please come along on Maundy, Thursday, and also remember the quiz night on the 15th. Felly ddau ddyddiad na i'ch dyddiaduron. Felly, ar y cor wedi ymgynnull am yr ail. Diolch.
am ddatganiad ysbrydoledig. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i'r côr. Fi'n dweud yn aml i fi, mae'r ergyd yn dod â'r llinell yna yn y canol. Fel y cadwer i roesoedd a ddel, a glendid a fi. Da iawn. Da iawn chi. Felly, fe unwn ni i ganu un o ymynau mawr ein cenedl, emyn mawr Elfed. Wrth gwrs, oedd yn weinidog yn King's Cross, capel sydd wedi uno gyda ni fan hyn yn Castle Street, King's Cross ar Radnor Walk. Cofia'n gwlad ben llywydd tirion dy gyfiawnder fyddoi grym, cadw hir ag llyd gelynion rhag ei beiau'n fwy na dim. Rhag pob brad nefol dad, teina dadau'n dros ein gwlad, gwna'n sybothau'n ddyddiau'r nefoedd, yng ngoleuni deiriau glân. Dyr o'r gwlith i'n cyman faoedd, boed ein crefydd fel ein can. Nefol dad, boed mawr had ar dyfengil yn ein gwlad. Emyn Elfed. Diolch. Da yw'r arglwydd i'r rhai sy'n gobeithio ynddo, i'r rhai sy'n ei geisio. The Lord is good to those who wait for him, to the soul who seeks him. Dyna'r geiriau ddarllenwn ni yn llyfr Galarnad, the Book of Lamentations in the Old Testament. Now, despite its name, Lamentations, and the fact that there is a lot of doom and gloom within the pages of Lamentations, there are a few hopeful and encouraging verses. And you'll be glad to know that I'm sticking with those this morning. That's our text this morning. The Lord is good to those who wait for him, to the soul who seeks him.
Ac ar ddiwrnod arbennig sydd wedi clusnodi gennym ni nawr i ddathlu gwyl ein nawdd Sant Dewi, dwi am ystyried y geiriau yma yng nghyd-destun ni fel cenedl, fel Cymru. Cyd Gymru yn cofio am fywyd ac am ddylanwad Dewi arno ni fel pobl. Da yw'r arglwydd i'r rhai sy'n gobeithio ynddo, i'r rhai sy'n ei geisio. Now, what a great man the prophet Jeremiah was. Now, he is attributed to as being the author of Lamentations, Galarnad Jeremiah. And if you read the book of his prophecy, the book before Lamentations, and then Lamentations from beginning to end, I think you'll come to admire and respect him as one of the greatest men and prophets, I'd say, that ever lived. Yn wahanol I rywun fel Isaiah, oedd wedi dod o'i flaen yn y Beibl, oedd gan Isaiah, chi'n gweld, neges llawen a hapus I gyflwyno i'r bobl. Ond oedd Jeremiah ar y cyfan, fel yn gweud, wedi derbyn rhyw fath o neges brydd glwyfus, trist I rannu gyda'r bobl. A fe wnaeth hynny yn ffyddlon, gan gyflwyno I neges yn ddiflewyn ar dafod, fel yn I dweud. And you know, when the people rejected his testimony, they refused to listen to his message, what did he do? He went on. He went on delivering his message faithfully. He never flinched, never gave up. Nobody seemed to take any notice or believe in him. And he even became the butt of all the jokes, as the saying goes, with the people of his generation and his nation. But that, it didn't matter to him at all. It didn't matter. He carried on in the face of all setbacks and adversities and disappointments. A fe, y proffwyd yma yng nghanol ei alarnad, yn dweud wrthoch chi a fi y bore yma, a cenedl Cymru heddiw, fel ym mhob oes ac ym mhob cenedlaeth, da yw'r arglwydd i'r rhai sy'n gobeithio ynddo, i'r rhai sy'n ei geisio. Depend on his words this morning. Believe in them as being true, because those words are as relevant and as timely to us today and to us as a nation as they were when they were first spoken over thousands of years ago. The Lord is good to those who wait for him, to the soul who seeks him. And in the same way as David, Saint David preached his message and this message to the Welsh people all those centuries ago, da yw'r arglwydd i'r rai sy'n gobeithio ynddo. A beth dwi am wneud yn gyntaf, pwynt gyntaf sydd â fi rannu â chi bore yma, a gobeithio fydde ddim yn hir I chi'n gwynto'r cawl yn twymo yn barod. Dwi am yn gyntaf I geisio a gliro a disgrifio'r enaid hwnnw sydd yn ceisio'r arglwydd. The seeking soul. What does the seeking soul look like? What are the characteristics of the seeking soul? Well, I'd start by saying that not everyone seeks the Lord. Not everyone looks for God. Not every soul seeks God. There are many who have said over the years and continue to say today, I don't want to know. I don't want to know anything about it. I'm happy as I am. I can carry on in my own strength. Thank you very much. Mae'n adnod yn llyfr Job sy'n darllen fel hyn. Dywedant wrth Dduw, hynny yw y bobl y cyfnod yna, cilia oddi wrthym ni. Ni fynnwn wybod y ffyrdd. Neu fel mae Bible.net, mae rai yn meddwl mod i'n erbyn Bible.net. Na, dwi ddim erbyn Bible.net. Dwi ddim yn licio darlleniad ar ei hyd. I fi, dwi ddim yn redeg mor llenyddol ar hen gyfeithiad. Ond dwi'n hoff iawn o gymharu adnodau. A dyma fel mae Bible.net yn dweud, ei hagwedd at Dduw, hynny yw y bobl, ei hagwedd at Dduw ydy gad lonydd I ni. Gad lonydd I ni. Does gynnon ni ddim eisiau gwybod am dy ffyrdd di.
A mae hynny mor amlwg yn diwe, mor wir am agwedd cynifer o Gymru y dyddi yma, a phob cenedl arall. I ni ddim gadlonydd i ni, i ni'n iawn fel i ni. The person who seeks God is the person who really wants him. They're under a great sense of need, perhaps a need which they can't describe in words. Nevertheless, it weighs heavily on them, this need. An aching void, as William Cowper says so effectively in his hymn, an aching void the world can never fill. Yeah, you look for it in worldly pleasures, yes, you'll be great for an hour or two, then you'll be looking for another evening. I also believe that this seeker, although feeling the need, sometimes seeks in the wrong places, They go and seek for God where they'll never find him. Like the women who came to the empty tomb on that first glorious Easter day. We are traveling toward Easter now in this Lent period. Why do you seek the living amongst the dead? They were told. He's not here. Chymod, nid yw Christ y mell I ffwrdd byth. Mae'n agos. Mae'n agos iawn atoch chi. O fewn cyrredd, o fewn cyffwrdd. Nid draw ar bell draeth yma. Chi'n gofio gan Gwynfyd na. Dwli ar geiriau yna gan Crwys a gosodiad Meirion Williams. Nid draw ar bell draeth yma. Nac obri yng ngweli'r perlau chwaith. Ond mil nes a ber yw'r daeth. Agosach yw na throthwy'r drws yn ar ergyd, ar allwedd yn fy llaw fy hun. Yeah, mor agos yna. And we make sorry work of this seeking on many occasions, but still, I'm sure God understands, he accepts it, he accepts it in the spirit that it's made if the seeking is genuine and sincere. And I hope many seekers have come this far, or thus far this morning. Because after considering the characteristics of the seeking soul, I'd like to move on and ensure every seeking soul that God is good to them. The Lord is good to the soul who seeks him. Be sydd yn well na phrofiad personol, wedwch? And I can't give you any better evidence than my own personal experience. I was a long time seeking Christ, and I can only blame myself for that and not him. It wasn't his fault. Although I was always been a regular attendee at chapel deacon, church secretary, Sunday school teacher, lay preacher, it was as if I was unprepared and loath to give myself fully to him, commit myself fully to the ministry. A chi mae rai yn gofyn am amal, pryd teimles ti'r alwad, yr alwad bobl yn dweud, I fynd i'r weinidogaeth. Wel, allai weid yn hollol onest, oedd e'n eriod, wedi bod yn eriod pan o'n I 8 neu 9 mlwydd oed. Efo fod yn bregethwr. Ond yn gyndyn I ymateb, gyndyn I ymateb, yn araf I dderbyn, yn fyddar i'r cymelliad. But you can't put off forever. You can't put off forever. You can't ignore forever the yearning of a soul that seeks God. And I can testify to the fact that he's much better to them who seek him than you can ever imagine. Because, for one thing, he's given such great promises to those seekers. This book, the Bible and the gospel of Jesus Christ in particular, is so full of promises, and every last one of them is true. You don't have to be a person of great intellect to understand the message of the gospel. It's simple. And on the other hand, a person with the greatest mental capacity in the world can't understand it any better. Nid geiriau gwag yw'r addewidion rhain, cofiwch. Nid geiriau gwag, ond gwirioneddau Duw ei hun yn Iesu Grist. Da yw'r arglwydd i'r rhai sy'n gobeithio ynddo,
i'r rhai sy'n ei geisio. Felly, wedi ystyried y nodweddion yr enaid hwnnw sy'n ceisio'r arglwydd, a cheisio cadarnhau i'r rheini sy'n ceisio fod yr arglwydd yn dda, dwi am orffen gan annog chi gyd i ddal ati. Dal ati i geisio, achos mae angen i ni barhau i geisio hyd yn oed ar ôl cael o hyd i'r arglwydd. Hyd yn oed os ych chi wedi dderbyn. Don't give up. Don't give up and don't stop seeking. Because one thing is for sure, Christ is constantly seeking you. And isn't that something of great comfort to all of us this morning? And something to cheer you on in your seeking, as it were. The Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Nawr, dwi'n ddigon hen, dwi ddim mor hen yn ni, cofiwch, ond dwi'n ddigon hen i gofio'r dyddiau cyn ffonau symudol. Os rai o'noch chi na, os rai o'noch chi ddim yn cofio'r dyddiau yna, cyn ffonau symudol. When I was in college in Aberystwyth, in the days before mobile phones, you know, if you were out in town of an evening and you weren't in a certain place at a certain time, well, you would have missed all your friends. They'd all gone. And you'd have to go looking for them. Probably knew where you'd find them, but... Ond taswn ni yn mynd I chwilio amdano chi yn Llundain heno yma. Bydde jobyn anodd iawn ymlaen I siwr o fod. Fel yn chwilio yn ddiarhebol am y needle yn yr haystack, fel mae'r dywediad yn mynd yn Saesneg. But this is the point, this is the point. Suppose I knew you were looking for me as well. Well, I'm sure there'd be a double probability of us meeting up together. If I am seeking him and he is seeking me, I feel sure that we will meet one of these mornings or evenings. You can depend on it. Depend on it. Os ych chi'n chwilio am Grist, cofiwch. Os ych chi'n chwilio am Grist, mae hynny'n addawol. Ydy, mae'n addawol. Ond os yw e'n chwilio amdano chi hefyd. Ac yn gwybod popeth amdano chi. Gwybod pob manylun o'ch bywyd chi. A'ch gofidiau. A'ch pryderon. A'ch amheuon I gyd. A'ch cwestiynau. Byddwch yn siŵr o gyfarfod rhyw ddydd. And be assured of this in conclusion. When the meeting comes your way, it'll be worth waiting for. O mor felys fydd cael gwledda ar yr iachawdwriaeth rad, wedi gadael byd o drallod, draw yn hawel di fy nhad. Agor iddo, cynnig mae yn ef yn rhad, gogoniant I wenw. Amen. Ac fe ganwn ni, gyda'n gilydd, I ddyweddi. Geiriau godidog David Evans, Porthcawl, o ganu bendigedig fydd canu'r dydd a ddaw, pan un ar holl gantorion yng ngôr y wynfa draw, bydd engil y gogoniant mewn syndod oll I gyd, pan deri'r côr undebol yr anthem fawr a'i hyd. O ganu bendigedig heb ddiwedd byth i'r gan, bydd canu teulu'r cadw yng nghôr Caersalem lan. Yng nghôr Caersalem lan heb ddiwedd byth i'r gan, bydd canu bendigedig yng nghôr Caersalem lan.
ysig, anghyr cair Salem y lan. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Gollwng ni yn awr o dadnefol o dan dyfendydd gyfoethog, a bydde di ras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad diw y tad, a chymdeithas felys i lan ysbryd ef, i aros gyda ni, ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.